السلام عليكم ومرحبا بالجميع في قناة maths أم يحيى. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Donc عندنا exercice 4 concerne ال calcul trigonométrique. هاد l'exercice هذا هو extrait d'un examen ou bien d'un contrôle. Donc, on pose A de x égale racine de 3, facteur ديال 4 cosinus à la puissance 4 de x plus sinus au carré ديال 2x moins 2 sinus de x, quel que soit x appartenant à R. Donc, on va calculer A de pi sur 4 et A de moins pi sur 6. Tout simplement, on va remplacer x par les deux mesures d'angle. Donc, A pi sur 4, c'est racine de 3, facteur ديال 4, cosinus à la puissance 4 ديال pi sur 4, plus sinus au carré ديال 2 fois pi sur 4, moins 2 sinus ديال 2 fois pi sur 4. غتعطينا هي racine de 3. عندنا هنايا 4 cosinus pi sur 4 هو racine de 2 sur 2 à la puissance 4 plus sinus au carré ديال pi sur 2 moins 2 sinus ديال pi sur 2. Donc, c'est racine de 3, 4 fois. Donc, هذه غادي تعطينا هي 4 sur 16 plus sinus ديال pi sur 2, donc هي 1, donc plus 1 moins كذلك 2. Donc غادي تعطينا هي هذا c'est 1, 1 plus 1, c'est 2, donc racine 2 racine de 3 moins 2. ممكن نخليوها هكايا، ممكن نعملو بجوج، راه بحال بحال، racine de 3 moins 1. Pour A moins pi sur 6 راه نفس الخدمه. Donc غادي تعطينا هي racine de 3 facteur ديال 4 cosinus à la puissance 4 ديال moins pi sur 6 plus sinus au carré ديال 2 fois moins pi sur 6 moins 2 sinus ديال 2 fois moins pi sur 6. Donc, هي racine de 3 facteur ديال 4 cosinus à la puissance 4. Donc, عندنا ال cosinus ديال moins x هي ال cosinus ديال x. Donc, ال cosinus ديال moins pi sur 6 هي ال cosinus ديال pi sur 6 plus sinus au carré هنايا ديال اش؟ ديال moins pi sur 3 moins 2 sinus ديال moins 2 ديال pi sur 3. Donc كنعرفوا ان ال sinus ديال moins x هي moins sinus x. Donc كتعطينا racine de 3. ما بغيتش نعوض بالاعداد حتى نعوضو في مره. Donc cosinus à la puissance 4 ديال pi sur 6، قلنا sinus ديال moins x هي moins sinus ديال x. Donc sinus ديال moins pi sur 3 هي moins sinus ديال pi sur 3، وحيت عندي ال au carré غادي تبقى au carré، donc هي plus sinus au carré ديال pi sur 3. كنظن انها مفهومه. هنا عندي sinus ديال moins pi sur 3 هي moins sinus pi sur 3، مع ال moins مع ال moins هي plus، donc 2 sinus pi sur 3. دابا غادي نعوضو بالاعداد، فغادي تعطيني هي racine de 3 facteur ديال 4 في racine de 3 sur 2 à la puissance 4 plus بالنسبة لل sinus ديال pi sur 3 هي كذلك ال racine de 3 sur 2 au carré plus 2 fois racine de 3 sur 2. الا حسبنا هاد le nombre كامل par ال factorisation وكلشي غادي يعطينا هي 4 racine de 3. Donc بالنسبه ل question 2a, on va montrer pour quel que soit x appartenant à R 4 cosinus au carré de x moins sinus au carré ديال 2x égale 4 cosinus à la puissance 4 ديال x. Donc حنا غادي نبداو من هاد ال premier côté باش نوصلوا لل deuxième côté. شنو عندنا؟ عندنا 4 cosinus au carré de x moins. Sinus au carré ديال جوج x. كنعرفوا ان بعدا هذه هي cosinus au carré x. بالنسبة لل sinus ديال جوج x هي جوج sinus x facteur ديال cosinus x، يعني هي moins deux sinus x cosinus x le tout au carré. بمعنى عندنا 4 cosinus au carré de x moins هادي 4 sinus au carré de x cosinus au carré de x. الا درنا ال factorisation ب 4 cosinus au carré de x غادي يبقى لنا هنايا واحد وهنا sinus au carré ديال x. 1 moins sinus au carré de x, c'est cosinus au carré de x. Donc هي 4 cosinus à la puissance 4 ديال x. Donc pour 2b, on va déduire pour quel que soit x appartenant à R, l'expression ديال ax كتكتب sous forme ديال 4 cosinus x facteur ديال racine de 3 cosinus x moins sinus x. Donc عندنا l'expression ديال ax هي racine de 3 facteur ديال 4 cosinus à la puissance 4 x plus sinus au carré ديال 2x moins 2 sinus 2x. Donc عندنا هي racine de 3 4 cosinus à la puissance 4 ديال x هي هذه. Donc غادي نعوضها بهاد l'expression اللي هي 4 cosinus au carré de x moins sinus au carré ديال جوج x، ثم عندي plus sinus au carré ديال 2 x moins 2 sinus 2 x. شنو غتعطينا؟ تعطينا racine ديال 3، هادي غادي تمشي مع هادي. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا 4 racine de 3 cosinus au carré de x. بالنسبة لهادي قلنا ان sinus 2 x شنو كتساوي؟ كتساوي 2 cosinus x sinus de x، يعني هي moins 2 fois 2 هي 4 sinus de x cosinus ديال x. الى درنا factorisation ب 4 cosinus x، 4 cosinus de x غادي تبقى لنا racine de 3 cosinus x moins sinus ديال x، وهذه هي l'expression اللي مطلوبه منا. Donc pour question 3, montrer que quel que soit x appartenant à R, ax s'écrit sous forme ديال 8 cosinus x facteur ديال cosinus x plus pi sur 6. Donc عندنا هذا هو l'expression ديال a de x. Donc a de x هي 4 cosinus x. Donc هنايا عندي racine de 3 وهنا عندي moins 1، donc عندي البدو ديال واحد cosinus et sinus ديال واحد l'angle اللي كنستعملوهم دائما اللي هي pi sur 6. Donc هنا يكفي انني نضرب في جوج والداخل بين قوسين انني نقسم على جوج، فغادي تعطيني racine de 3 sur 2 cosinus x moins 1 demi sinus de x. Donc هذه هي 8 8 cosinus x facteur ديالاش؟ هذا هو ال cosinus ديال pi sur 6. Donc cosinus pi sur 6 cosinus x moins sinus ديال pi sur 6 sinus ديال x nous donne 8 cosinus de x cosinus pi cosinus sin sin، donc هي ال cosinus، ومع عندي هنايا ال moins، donc entre parenthèses غيكون يكون عندي plus، donc غادي تكون هي cosinus pi sur 6 plus x، وهذه هي l'expression ديال a de x. Donc, بالنسبة ل question 4a, on va résoudre dans l'intervalle moins pi sur 2, pi sur 2, l'équation ديال ax égale à 0. Donc, المقصود هي هاد ax هادي. فعندنا ax égale à 0, c'est équivalent باللي 8 cosinus de x facteur ديال cosinus pi sur 6 plus x égale à 0. Donc A fois B égale 0، بمعنى A égale 0 ou bien B égale 0، حيت 8 ما يمكنش تكون كتساوي 0. Donc c'est l'équivalent ديالاش؟ إما cosinus x égale 0 ou bien cosinus. Pi sur 6 plus x égale 0. إذن ال cosinus donc équivalent بلي ال cosinus ديال x c'est ال cosinus ديال pi sur 2 ou bien ال cosinus ديال pi sur 6 plus x كتساوي ال cosinus ديال pi sur 2. ملي كيكون عندي غادي نخدم بال cosinus ديال pi sur 2 كنخدمو بواحد ما كنديروش x égale هاد l'angle plus 2 k pi ou bien ال moins ديال هاد l'angle، ولكن كنكتبو مباشره ان x كتساوي pi sur 2 plus k pi sachant que k appartenant à R، ou bien عندنا pi sur 6 plus x كتساوي pi sur 2 plus k pi sachant que k appartenant à R. ماشي بالضروره نفس k، حنايا كنحطو هاد k هادي ولكن راه مختلفه. Donc هادي c'est يعني راه حنا ساليناها، بقات لنا هادي باش غادي نهزو x. Donc غادي تعطينا بلي x هي pi sur 2 moins pi sur 6 plus k pi sachant que k appartenant à R. Donc هذه هي 3 pi sur 6، donc تعطينا هي 2 pi sur 6 plus k pi، يعني هي pi sur 3 plus k pi sachant que k appartenant à R. Donc عندنا deux solutions اللي هي pi sur 2 plus k pi وعندنا هي pi sur 3 plus k pi. Donc هادو les solutions dans R. باش يكونوا dans l'intervalle moins pi pi sur 2 خاصنا نديرو l'encadrement باش نلقاو le nombre k بالضبط شحال كيسوى. Donc انا غادي نخدمها بالنسبه الاولى en détail والثانيه غادي تكون فقط comme résultat. عندنا الا خدينا هاد x هادي عندنا x en général entre moins pi sur 2 و pi sur 2، هادشي راه شفناه في tronc commun في 5 année. Donc عندي تعطينا هي pi sur 3 plus k pi entre moins pi sur 2 pi sur 2. Donc اول حاجه كنقسم كلشي على pi باش كنحيدها، كتبقى لي هنايا 1 sur 3 plus k، وهنا كتبقى لي moins un demi وهنا un demi. Donc الخدمه اللي شفنا في l'encadrement، donc باش نحيد ال 1 sur 3 غادي نقصها، غادي تكون moins un demi moins 1 sur 3 وهنا un demi moins 1 sur 3. هنا فقط غادي نوحدو المقام، غادي تعطينا هي moins 3 moins، هنا غنضرب في 3 وهنا غنضرب في 2 sur 6، وهنا كذلك غادي نضرب في 3 وهنا غادي نضرب في 2 على 6. Donc k هي ما بين moins 5 sur 6 وهنا ما بين 1 sur 6. ف le nombre k هنايا باش يكون واحد nombre اللي هو يعني fixe، يعني nombre ما فيهش الفاصله، خاصو يكون كيساوي zéro. وإلا كان كيساوي zéro ف l'angle x غادي تكون هي l'angle pi sur 3، ما فيهاش نقاش. Donc x كتساوي pi sur 3. بالنسبه لل deuxième angle اللي خرجتنا pi sur 2 plus k pi sachant que k appartenant à R. Donc الا درنا لها l'encadrement بحال اللي درنا القبيله غادي تخرج لنا في الاخر k هي inférieur ou égal moins 1 supérieur ou égal à moins 1 inférieur ou égal à 0، بمعنى ان هنايا k كتاخذ جوج ديال les nombres soit 0 soit moins 1 حيت عندي ou égal. تفهمنا؟ Donc si k égal à 0 donc x غادي تكون هي pi sur 2، et si k égale moins 1 غادي تكون x هي pi sur 2 moins pi اللي هي moins pi sur 2. Donc les solutions في l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2 غادي تكون S هي عندنا moins pi sur 2 غادي تكون عندنا هي pi sur 3 وغادي يكون عندنا هي pi sur 2 بلا ما كنكتبو k بلا حتى شي حاجه، لان عندي intervalle bien déterminé ما خدامينش في R كلها. Donc الى اعتبرنا الدائرة المثلثيه، ياك؟ Donc واخا هي راه ما مطراسيش مزيان، وهذا هو le sens positif ديالها. فعندنا حسب شنو خرجنا في ال question اللي قبل، عندنا les solutions ديال l'équation، عندنا moins pi sur 2، عندنا pi sur 2، وعندنا pi sur 3، تقريبا pi sur 3. Donc هادو les solutions ديال l'équation. دابا حنا بغينا les solutions ديال l'inéquation. Il suffit باش نديرو ديك القضية ديال tableau de variation de signe، بحال الا عندنا واحد ال variable اللي هو x. Donc شنو عندنا؟ عندنا x، وعندنا l'intervalle هو moins pi sur 2، pi sur 2 في le sens positif، وعندي pi sur 3. A de x، donc عندنا هي cosinus ديال x. Donc اول حاجة ال cosinus ديال x، ومن بعد عندي ال cosinus ديال pi sur 6 plus x، بحال عندي équation عاديه، تفهمنا؟ وهنايا عندي خلاص ال A de x. Donc عندي pi sur 3، pi sur 3 هي la résolution ديال l'équation اللي فيها pi sur 6 plus x. Donc هادي راها solution ديالها، normalement solution حتى ديال هاد l'équation هادي. Moins pi sur 2 هي solution ديال هادي، solution ديال l'équation. Donc حنايا دابا مازال كنهضروا يلا على l'équation، مازال ما دخلناش l'inéquation. فعندنا ان cosinus x lorsque x كبر من racine من l'angle pi sur 3 positif، ولكن في هاد l'intervalle كامل من moins pi sur 2 حتى ل pi sur 2 عندي ال cosinus positif. Donc غادي يكون عندي هنا le signe positif وهنا le signe positif. بالنسبة لل cosinus ديال pi sur 6 plus x، عندي ما بين moins pi sur 2 و pi sur 2 راه positif حتى هو، تفهمنا؟ Positif. الا درنا ال multiplication راها positif. هنا شنو عندنا؟ عندنا A de x strictement positif، بمعنى ان les solutions ما غاديش ناخذوهم، فغادي يكون l'ensemble des solutions شنو هي؟ هي moins pi sur 2، ولكن l'intervalle راه مفتوح، ouvert، moins pi sur 2 حتى ل pi sur 3، وغادي نفتح المجال union ديالاش؟ ديال pi sur 3، pi sur 2 كذلك مفتوح، يعني كلها ما داخلاش باستثناء هاد النقطة هادي ديال cosinus وهاد ال zéro هذا ديال moins pi sur 2 او pi sur 2. Donc كنتمنى ان l'exercice يكون مفهوم، يكون satisfait pour vous. شكرا على المتابعة ديالكم، كنتمنى التوفيق للجميع والسلام عليكم.